Mae Penygres yn datblygu. Mae'r ffordd mae pobl yn meddwl yn dechrau newid dipyn bach dros amser. Mae yna fwy o creadigrwydd yma eto a da chi'n gallu gweld yr effaith mae wedi cael ar y strydoedd a sut mae pethau'n cychwyn newid. Mae Penygores yn lle rili part efo gyd o'r golygfeydd o'r mynyddodd a mae jyst yn lle braf i ddod. Mae o jyst yn egni bwerus gyda ni yn Gogledd Cymru, dwi'n meddwl. Da ni reit greadigol. A mae o'n llifo o Bangor i Caernarfon, Penygres. Mae'r celf gweledol sydd i weld o gwmpas Penygres yn ysbrydoli y pobl sy'n byw yma. Dwi'n meddwl bod yn peth rili da yr graffiti gyd yn Penygres oherwydd mae fatha yn connectio'r hanes a dyda celf mewn iddo fo. Mae'n neud fi'n prawd o lle dwi'n byw a atgoffa fi bob tro dwi'n weld o fod i wedi bod yn rhan o hwnna. Dwi'n teimlo fod lot o bobl ifanc sy'n cymryd rhan yn y prosiectau celf yn stryglo efo iechyd meddwl, efo ysgol, efo bywyd yn gyffredinol. Mae celf yn rhoi lle saff iddyn nhw expresio eu hunan. Mae'n gwneud i ni deimlo rhan o'r gymuned. Dwi'n meddwl mae yna lot o fatha cerddoriaeth Cymraeg a celf Cymraeg yn cael ei blethu fewn efo'r Pentre. Wel, mae'r iaith Cymraeg a celf yn bwysig iawn i fi achos mae o'n ffordd mwy onest weithiau o dangos sut ti'n teimlo achos os o'n i'n neud o i gyd trwy un iaith, swn i'n colli allan ar darnau fi hun. Os sbio o gwmpas Penygres, ydych chi'n gallu gweld lot o sticerion i fyniaeth o gwmpas. Flwyddyn dwytha oedd y flwyddyn cyntaf i bobl 16 oed cael pleidleisio. Mae hyn yn golygu lot i bobl ifanc a gwneud i ni deimlo bod gennym llais dros ein dyfodol. Mae wedi bod yn anodd i mi fel berson ifanc trans yn lleol, ond dim oherwydd mod i'n lleol, mae'n siŵr, jyst y byd ar y funud. Mae ymwybyddiaeth yn eithaf prin. I gymharu efo rhai llefydd, mae cymuned Penygres wedi bod yn eitha supportive. Mae yna lot o bobl creadigol o gwmpas a dwi'n teimlo fod pobl creadigol yn fwy agorad a accepting. Dwi'n meddwl bod mae yna sy'n celf rili da yn Gogledd Cymru. Mae yna lot o artistiaid rili talentog y byw yn lleol yma a dwi'n meddwl da ni'n lwcus i gael lot o bobl creadigol i byw mewn ardal mor fach. Dwi'n meddwl mae'r pobl sy'n neud y Pentre, y sgwrs a'r teimlad o gymuned sgynnon ni, dyna sy'n bwysig. Dwi'n meddwl ella pobl licio dangos bod Penygres yn gallu bod yn lle hwyl ofnadwy. Da ni'n cuddiad dipyn bach o'r byd weithiau ac mae'n neis dysgu am bobl eraill a gallu rhannu dipyn bach o'n fi fy hun a lle dwi'n dod. Swn i'n licio sy'n fo'n cael ei ddangos fel Pentre bach agos efo lot o bethau greadigol a prosiectau. Dwi'n meddwl mae yn portreadu chydig bach o hynna yn barod yr byd celf a wneud y Pentre sefyll allan.